Ему хам залендали. Хадиди жни мог би биз. Аз яска на яндре ворс сансон сансу. Мим михи адеш ками ала язидиона аналогичтиан. Су таган мастер уж толужды, зе миха да. Мастер бал болужды, таган тор вахка барыдиан. Тор айца гаджери. Валла тепа бити юрт вахка сагодиан. Бех пяхачу. Вяг вяг дахаму цахет хешнага. Бех пяк, что один из тика ясуха, что сунсе из хат рангочка. И бог на яхад из кинг нахбац, бал бой на вирту хас лучу, хас ханлуха, хас сам ханду, чхам хас сам ханду, а тхор вирту шкет сас кемиси хакала то бажер, аж из цилса, из цилтай, аж ди у него инициирует я вашку вирту, аж имамы сабарты бе, то я арвадар хар вирту тепа вахка барж, хамд аж ди лоду дар бунами, аж вашатя, سارة والله هم حي اسمه حمد الله عجبا قواديو على جا تنوع جا هم يسجى اسمه دليل قدر دليل بيخ باقر بيخ باقر دولش خش قاعد حمد نسان قط وجو حمد الله أدور نه عشرة تقبل جام سب نزيرس إز يا تحمد يو أنا وين تحم كاب كير ديا كات حلالين ديا تز تحم صدش ديا دوا تشجع بادر يا تش حمد شو قاعد يو أنا غايت تح تقن دقة تح حمد بيخ سبورة بيخ تخد زائد تات كير نحمد الله